Ассаламу Ӏалайкум, махкой. ХӀара видео 16-гӀа февралехь дӀаязъеш ю шуна, сарахь 5 долчу хенахь. Шуьга цхьа чӀогӀа дехар ду Москвахь болчаьрга, Москвахь лелаш болу кегийчу нахе, вайнахе хӀара видео дӀакхачар чӀогӀа дехар ду шуна. Цхьанний кепара хӀинца цигахь Москвахь лелаш болчаьрга чӀогӀа кхайкхам бу шуна. Варелаш, шайгара хӀумма ма далийталаш, цигахь а, кхечанхьа а, миччанхьа гӀалахь а цхьанний азербайджанчашна тӀе ма кхийдалаш, варелаш. Шайгара цхьа а хӀума дӀадоькъу бохуш а, кхидерг до бохуш а, шайгара хӀумма ма далийталаш. Оцу гӀуллакхана ша лело дезачо цхьа хӀума лелош ду шуна, цу гӀуллакхана арабевлла нах бу шуна. ТӀаккха сан хӀинца шуьга сайгара деш къамел дац хӀара соьга, хӀара дӀаала аьлла, дӀакхачаде аьлла деш къамел ду хӀара. Цундела шуьга дӀаолуш ду шуна аса. ХӀара вопрос вай депутат Государственной Думы Делимханов ву Адам Султанович, цуьнан контролехь ду, иза а цуьнан накъостий хӀокху гӀуллакхе хьовсуш а бу шуна. ТӀаккха цуьнан накъост ву Султан бохуш, хӀинццехь цо шен номер дӀа а лахьара, шен хӀара аудио хаза а хазийтахьара аьлла, хьаяийтина цхьа аудио ю, ас хӀинца шуна хаза а хозуьйту шуна, хӀара чуьйюлчу хенахь хӀо тӀехь дӀаязйина оцу Султанан номер хир ю шуна. Иштта дӀакхийча ца хилахь а, WhatsApp чохь точно ю шуна и. Цундела цкъачуьнга ладогӀийта аса шуьга. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий. Сан цӀе Султан ю, Борец олу со, иштта ца вевзачунна вовза дан бахаза. 14 числа стомара хилла долу хӀума, хӀуманна вай курсе ду, вайна ша дерг хууш ду. КхидӀа вайга баккхийчара хьааьлларг самоуправством, самодеятельностью заниматься дина волу стагана магуьйтур доций, до нах бохуш бетталуш, нах бохуш бетташ хӀо чугӀулла, и хиъ долу хӀума хӀо чугӀулла хьахаийтар, вай и сацор ду. ТӀаккха чу ваха а хьийжина, къамелаш ду деш, уьнан тӀе бахийта безе, байа безе. И цо хӀума а дийр дац, ара а ваьлла, цо хӀума бойур бац, хӀума тӀе вохуьйтур вац, цо кхета, и балта деш волу стаг. И стаг шайна хаавелла дог вайга хьаалар, вай и сацор ву кхета. Ца сацийча цунна беспорядок хир ю. Массо а хӀуманна шен порядок ю. Цундела ша йолу информаци хӀо меттахь вовшах кхеташ бу, цигахь бу бохуш, шайна хезна долу хӀума сразу кху чугӀулла хьаяийта, кху чохь со связехь ву шуна муьлххачу хенахь, вай муьлххачу метте тӀе а гӀур ду, кхоъ даьржа буьйсанахь вай семи ду, вай уьш сацор бу. Цундела вайна и магуьйтур долуш доций, мегар доций дӀахаийта. ХӀара массарна дӀасаяхьийта, со муьлххачу хенахь связехь ву шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла. Так, иштта и Султан ву шуна и къамел динарг. Ас хӀинццехь цуьнан номер а олу шуьга. 8 925 880 99 54. Цуьнан номер ю шуна. 8 925 880 99 54. Вуьшта дӀакхийча хила ца хилахь а, WhatsApp точно ю шуна. ХӀокхеран кхоьллина цхьа группа ю шуна. ТӀаккха нагахь санна Москвахь, хӀо чохь дӀасакхоьхьуш цхьацца аудиош ю, эццехь цхьа азербайджанча баьхкина цхьаннах летта бай, цхьаннах арш тоьххий, цхьаннах герз тоьххий бохуша, цкъачунна и цхьа а информаци подтвердить ца дина яц шуна. ХӀо чохь а цара урс диттан бохуша, эццахь охьавоьжна Ӏуьллуша гуш цхьа стаг ву, иза хӀокхара хьааьлла, соьга кхечу наха а связи буьйлуша дӀаалахьара бах, иза суьйли ву бах, суьйли шайн гӀовше дов даьлла, цхьана арш тоьхна метте цига даьккхина сурт ду бах, хӀокху гӀуллакхана вообще цхьа а отношение йолуш дац, вайна отношение йолуш сурт дац бах шуна. Цундела варийлаш, я Москвахь, я кхечу гӀалахь, я цхьанний меттехь а оцу азербайджанчашна тӀе ма кхийдалаш, шайгара хӀумма ма леладелаш, варийлаш. Шен цхьа некъ болуш лелош хӀума ду шуна. ХӀоцӀахь а цу хӀуманна следить деш бу, тӀаккха департамент внешних связей, Министерство нацполитики, уьш постоянно хӀокху чохь мониторить еш Ӏаш бу. Со хӀинццалц и болх бина волу дела, хӀокху цунна цкъачунна накъосталла деш гена ца волуш Ӏаш со, цундела ву хӀокху юккъехь. Цундела варийлаш, цхьанна хӀинца нагахь санна кегий нах цхьанна дӀадекъа бохкий, цхьанна лата бохкий, хӀарий, важий аьлла шайна хезий, оцу Султаница связи довлийша сразу, телефон дӀа а тухий, связи довлийша, кхузахь хӀара кегий нах бу, хӀокхуьнца совца ца совцахь зулам хир ду алий. Оцу хӀуманна дӀаалийша, нагахь санна вукху агӀор шайна цхьанхьа цхьа арабевллий, я цхьа хӀума дан гӀертий, я хӀарий, важий аьлла, цхьа хӀума тусаделлий, тӀаккха оцу Султаниг, ас шуьга номер дӀаелла, связи довлий, хӀокхахь цхьа хӀума ду алий, иза дӀаалийша. Рассылкаш бахьанехь телефон етташ ца оьшу шуна. Рассылкаш массарна а кхаьчча, цаьрга а кхаьчча ю, тхайга еанарг а оха цаьрга дӀалуш а ю шуна. Рассылкаш тӀехула телефонаш ма етта. Нагахь санна, я шайна, я шайн накъосташна билггал хууш долу хӀума делахь, тӀаккха телефон тохий дӀахаийтийша, и дехар ду шуьга. Са ма гатде, Дала мукъалахь, хӀума вониг хир дац, Дала мукъалахь диканиг хир ду, но шайгара хӀума ма далийта, шайгара зулам ма далийта. ЧӀогӀа дехар ду шуьга массаьрга. Дала аьтту бойла вай дикачу хӀуманна тӀехь массеран. Ӏадика а йойла шу. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, вежарий, дӀаала аьлла. И цхьа лата а, летта а иштта дӀалаьцний, чубоьхкиний бохуш, вай цхьацца кегий нах бу, тӀаккха цу хӀуманна сагатдеш дукха нах бу баха, шаьш ахча а лур дара адвокатана, машен юхкур яра, кхидерг дийр дара бохуш, иштта нах бу баха. Цаьрга а иштта дӀаала баха, са ма гатде, оцу тӀехь лело дезаш дерг лелош ду аьлла. ТӀаккха сицехь. ХӀара юха цу гӀуллакхах лаьцна Султанас дина къамел ду шуна, ладогӀийша. Бах вай юха тӀаккха, эцу отдел хьалха оьхуш, цаьрца къамелаш деш, цаьрга ахчанаш лур дарий, хӀара дарий, и мегар дац и хӀума. Цу тӀехь конкретно арабаьхна, арабевлла массо а агӀор болх беш нах бу шуна, дац. Цкъа а цхьа дӀакхоьссина а вац, я витина а вац, вуьтур вац. Цундела аша любой чо санна сагатдеш, со ву шуна, вай баккхийнаш бу шуна, цу тӀехь беш болх бу шуна, шуна хаийта бах вай, кхетий. Вай нах цкъа а дӀакхоьссина а вац, я кхоссавуьтур вац, кхуссур вац. Цундела оцу хӀуманна тӀехь са ма гатде, вай беш болх бу шуна. Дала беркате йойла.